Ove neli nomination file pen kevang ahut ke dak neli hem abang ke mane kedo ke, mane kethak adim cheyang iser lo. Dak Langpher arat atum abang aning kangsam pen kadokave pen nephan nanglele ako tame bang ne hem si nanghong pon. Lapen nephan nanglerok pen abang kadokave ta Rupsing Ingti zindabad zindabad pu nangpulo. Amat ne laso lo. Lapen dak penang an mate la BJP atum seme ingtang kring do, laso angbong pen nangli independent pen kethurdun kopi koson pensi independent pen kachepatedun ajakong kachelonglo? Kachelong abang lalo, je BJP atum Langpher along isi nat ta mane akimi klemkle. Kadokave ta contract ta alangtum EM CEM aporial cherai-etji, EM atumsi cherai-etji, EM asomar atumsi cherai-etji. Lalo pulote ke ilitum aphi kedun ke kopi anlo? Kopi anle si kedolang? Laso ajoine amat rat atum ta aning oisi je A to Z, mane job card ta akimi pi thekthe, ration card ta akimi pi thekthe. Lapen old age pension pen chenglok, bidhuba pension, lahai ta pi thekthedet. Latum kachechak pen avedetlo, latum hormu ador kapaso 183, jitu laso ador kapaso. Laso ajoine pensi rat atum abang ke aning oilaklo. Kesung apor tame, ho, ilitum COVID-19 ahut tame sang ronlo, sang keron, ingti keron ahut ta itum aphan list nangbi ponpe, keduk aphan ke list ponpe. Alangtum party aphansi kejonman aphan chibi ponchot titi. Pulote itum hala party atum, alangtum kejonman workers atum pachehai nang. Bangpho bangkep a-workers pen alangtum aphan vote pajok nang. Itum aphan kam avelo ke alangtum EM, CEM aporial si contract en-etji pulote. Itum kedunji kam avelo, hotu pahai nang. Hotu vote pajok nang. Itum rat atum ke jokjedet nangpo. Lasi non laso jitu apeng, laso jitu itum kipu ke kopi lo pupo. Ilitum jitu kokhet pen kebi apot ining arlo. Lasi non abang ke chipidun nangpo ta. Non la kevangthu election la June 8 tarik abang ke kadokave ta la Congress pen BJP ke korte te asonlo, ihi chongkrak, ihi chongkrak. Sum ta ho pudunjui tame haidetpo, Bidya Sing Engleng tame pudunpo, chongkrakpo haidetpo. Latum akhel si itum ke langdun nangne. Athe ke develop ave. Latum ke bang isi develop aphan kali, latum ke reng aphan. Alangtum amethang reng amoto, alangtum success ji aphan, level aphan. Rat aphan kesung keboi kelai aphan kali. Tangte nangli Langpher along pen haidet te kopisi keklemji? Ne haidet pen ne keklem abang lalo, ladak kesung keduk atum, jenekoi ration card, job card, isi chengponpo lapen komat ma dak sakuri kave, lapen mama thika aso cholongdun thekthe, komat ma an kecholongle, kejunlongle atum aphan kosonsi kelangji ma, keso ke-un-e, komat ne hem temon ponrai, komat ne hem domo avedet, aphai abang itumsi kerapdun nangpo, aphai abang ne rapji. Tangte nangli independent pen kethurdun, kopi a-symbol pensi kethurdunlo? Non ne pini kelong ateng ke, jet ala table asubi pensi ne kethurdunpo. So nangli kedamtang council MAC ke kilik along sitame chepatedun pen, non puthot kachepatedun pen ko-an kacheprek do? Non abang kacheprek abang lalo, halaso ahut ke ne tong sukotlo, bonsitame non abang ke la-an kepreklo je 99% abang ke non ke, mane neli ta huplo. Lapen aphrang abang ke ne abang ke isi ne ta isi recognize adian si ne klemdun aphrang kecheng ahut abang ke. Amat non abang ke ne ta thurthe pusi mathalo, sitame dak National Party BJP atum keklem kedam kechokche ajoine si, jongjung tame ladak itum Langpher havar atum kadokave kekroi pen kachingri pensi ne kethurdunlo. Lapen ko-an a-vote pensi nangli hai? Ne non ateng pulote jongsi ne la netum kedam ang pulote neli BJP aphan mane badet pen BJP aphan ke ne la-anlo je BJP jonghe long pen sitame ne kom se kom 8-9 thousand tin lang. Kehai abang ke nangli confirm lo? Confirm lo.